Mancing lagi kita go. Mancing di sungai mana nih? Mau mandi sungai kah? Hah? Jadi ikut mancing juga ya? Baru dapat 1 ekor. Ini 1 ekor skornya nih. Ikan yang lepas. Kita mandi sungai. Mancing di lubuk tuh ya, Go? Di lubuk tuh. Mantap. Ya, gua udah dapat kan? Belum. Ke dalam air ya. Minum air, minum air. Yuk. Dapat, guys.